teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai. Teˇ le kaꞈ chi teˇ geh ngaˬ hui caˉ leh awˬ lawn lonˉ dawˇ law taˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te leh, g'aˇ hteꞈ daꞈ jaˇ ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ sheh k'ai shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha hk'aw lo kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ cuˇ caˇ gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn teˇ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ na g'a, maˇ jawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'a nyi g'a hpfuhˇ g'a ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ yehˇ k'o, oˇ teˇ maˬ lehˬ vision k'oˆ k'o, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ g'a mawˬ ve awˬ g'euˆ laˇ, awˬ g'euˆ g'a mawˬ g'a shiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ maˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma te tuˬ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ htaˆ laˇ, hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ laˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ biˇ la hpehꞈ la tuˬ, oˇ teˇ maˬ g'a nyi mawˬ leh g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o haꞈ jaˇ. Chi beuꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ taˆ taˆ kuˬ leh tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi g'a leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ sheh k'ai shehˍ ma G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a henˇ g'a jawˬ cawˇ ve oˇ teˇ maˬ le. Chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a tuˬ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ sheh k'ai shehˍ ma chi hk'a dehꞈ maˇ te leh k'o, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve awˬ lawn tcuh piˇ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a. Maˇ zuhˬ teˇ cehˇ ceh te leh, paˆ k'ai ve, mehˉ k'ai ve, dehˬ k'ai ve chaw ehˉ ca maˇ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ca daꞈ ve k'o, ngaˬ hui ca nyi htaˇ, Yawˇaˍsaꞈ k'awꞈ nyi leh sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ leh sheh k'ai ve chi te maˇ g'a ve pa taw law mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ ve Africa tawˇ hkawˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ lehˬ haˆ haˆ k'ai kaˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ k'ai k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a feu awˬ leh htaˇ k'ai k'ai k'o teˇ geh k'ai k'oˆ ve, chi pa taw sheh k'ai shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nawˬ ceh maˇ heˆ mehˍ. G'a na ve chi hk'e mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kuˬ leh nawˬ tcuh laˇ ve chi nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha chaw awˬ moˍ awˬ hk'oˆ maˇ heˆ k'o nawˬ g'a nyi leh g'a shaˉ leh teˇ geh g'a k'ai ve mehˍ. Ca ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ ciˉ nyi laˇ shaˍ le. Chi yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ maˬ te a. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi k'ai jaˇ leh le, chi sehˆ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ maˬ ceh k'oˆ a. Sheh k'ai ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te g'a tuˬ nyiˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo na ve leh yaw ve ceh heuˆ a mehˍ. Laiˉ ceuˬ nawˬ caˉ k'ai le awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve sheh k'ai ve hk'aˬ hk'e leh hawˍ daꞈ tuˬ chi a. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ awˬ lawn yaw tuˬ a k'aw lawˉ ngaˬ g'a na ve, na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ yaw ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ nyi le na ve leh yaw ve chi teˇ maˬ g'a na ve, teˇ geh sheh k'ai gaˇ k'o chi maˇ fuiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve Yaˍkoˆ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, vaiˇ ve hpawˇ lehˬ na ve, yaꞈ hk'aˇ na ve hpawˇ chi hk'aˬ hk'e le, yaw ve. Laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ ca nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e cawˬ law mehˍ. Ngaˬ meh hk'aˬ hpawˇ a k'aw lawˉ vaiˇ jaˇ ve le, na ve laˇ, yaw ve laˇ. A shu awˬ to na nyi k'o, ngaˬ te maˇ ve te vaiˇ ve hk'aˬ ve le, na ve laˇ, yaw ve laˇ. Yaw ve, yaw maˇ ve, ngaˬ maˇ ve laˬ le, yaw ve ceˇ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ sheh k'ai hpawˇ ca k'oˆ laˇ k'o, chi nyiˇ ceuˬ chi hk'a dehꞈ g'a fuiˍ leh g'a jehˇ g'a ve mehˍ. Na ve k'oˆ kaꞈ awˬ hkawˇ na ve ceh kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ na maˇ k'a g'a ceh yaw k'o pa haˉ cawˬ ve. Leuˉ leh k'o sheh k'ai shehˍ hpaˇ k'o teˇ pawˆ chi tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve chi a, yaw tawˆ e k'o tawˇ hkawˇ chi nawˬ yuˬ teꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Leuˉ leh k'o sheh k'ai shehˍ hpaˇ k'oˆ leh shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve. Ngaˬ shiˍ ve aˉ sheˆ k'ai le na yawˇ ceh, ngaˬ k'awꞈ leh k'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ sheˍ nyiˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ pa mawˬ ve a. A yeˆ uiˍ jaˇ ve aˉ sheˆ tawˇ yaw ve tawˇ yoˬ. Htaˇ suhˉ nyi ve maˇ leh oˇ maˇ ve ca yaw ve a. Awˬ tehˬ awˬ na te ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yaw tawˆ k'o shu maˇ shiˍ law. Yaꞈ hk'aˇ yaw tawˆ k'o dawˇ hk'aˬ le. Chi pa taw tawˇ yaw laˇ k'o nyi sheh k'ai shehˍ hpaˇ tawˇ yaw ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Maˇ dawˇ nyi maˇ htaꞈ nyi leh yaw ve tawˇ hkawˇ shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui leh teˇ geh Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve te gaˇ k'o, sheh k'ai ve chaw lehˬ, a k'aw lawˉ ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ chi dawˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ tawˇ yaw ve leh ngaˬ tawˇ hkawˇ na ve chi hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi pa taw chi nyiˇ ceuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ na ve k'oˆ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ g'a ca cawˇ ve awˬ lawn chi zuhˬ jaˇ leh, aˉ sheh ngaˬ Liꞈ hpu maˍ ve cawˬ ve, chi beuꞈ teˇ kaˬ le le maˍ chehˇ ve, bon hkawˇ na ve chi awˬ hk'aˇ g'a na g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Na ve chaw awˬ yawˇ sheˍ ve awˇ ceuˬ hk'a lehˬ maˍ ve maˇ heˆ laˇ, ceh na ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ na ve kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi suhˉ ceh ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh na ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'o a yeˆ uiˍ ve teˇ geh nyi leh, na peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ yaw hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a te cawˇ ve chi teˇ geh nyi ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai ve chi awˬ lawn chi teˇ geh caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi htaꞈ nyi k'o, cha jaˇ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve law. Ngaˬ na g'a ve tawˇ hkawˇ leh yaw ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a gu cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ lawn chi nyiˇ maˬ yehˇ gaˇ ve nyi sheˍ le. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ leh awˬ bon cawˬ ve ceh g'a yaw cawˇ ve chi ngaˬ g'a shiˍ ve scope k'oˆ ve le. Awˬ leuˉ maˇ k'ai cawˇ. Tawˇ yaw k'o teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a taˆ cheˆ ve, yaw ve tawˇ teˇ maˬ le le daꞈ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve ceh yaw k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ oˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ g'a coˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ htaꞈ yaw leh, aˉ lehꞈ hk'awꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Kawˇlawˇsehˇ ceuˇ caˬ maˍ ve, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ lehˬ, leuˉ leh shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve chi beuꞈ yoˬ. Chi pa taw g'a dawˇ cheˆ ve ngaˬ yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le maˇ k'oˆ nyi a taꞈ kaꞈ lo k'oˆ ve le. Cawˇ ve leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ tuˬ awˬ pon ceh g'a yaw ve k'oˆ ve, chaw hk'aw lo aˉ lehꞈ k'oˆ ve. Peˍtruˆ k'oˆ ve kaꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le kaꞈ yaw hk'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ k'oˆ ve. Chi pa taw gu hehˇ k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te gu hehˇ, teˇ pawˆ teˇ chi hk'e yaw g'a tuˬ ceh nawˬ hpehꞈ la maˇ g'a mehˍ. Chi hk'e te g'a tuˬ k'oˆ ve chi le, teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'aˇ g'a chi na hpawˇ hk'a dehꞈ g'a na ve leh yaw hpawˇ kaꞈ g'a henˇ yaw sheˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˍ shehˍ ma k'o g'a cuˇ caˇ jaˇ ve mehˍ. Tcuh yaˇ gaˬ ve chi beuꞈ oˇ htaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ law. Chaꞈ nyi jaw laˇ, ngaˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ na g'a ve, ngaˬ tawˇ yaw ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ na g'a ve nawˬ chaꞈ nyi jaw laˇ. Tehˆ nyi jaw laˇ, lawˇ nyi jaw laˇ, cawˇ maˇ cawˇ ve chi a. Leh teˇ nyi maˇ heˆ leh k'o, maw maw teˇ paˉ k'o cawˬ hk'aˇ nawˬ video htawnˍ leh nyi a sheˍ, nawˬ nyi sha law laˇ nawˬ tawˇ yaw ve chi. Ngaˬ laiˉ pawˆ te-oˬ ve mehˍ. Leh chi beuꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi g'a ve ngaˬ maˇ yaꞈ taˍ, oˇ htaˇ k'o cawˇ ceh yaꞈ taˍ ve ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e te yaw htaˇ, hk'aˬ hk'e te huˉ htaˇ, hk'aˬ hk'e te maˍ htaˇ chi shiˍ la ve, leh shu hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ law, ngaˬ awˬ to ngaˬ G'uiˬsha piˇ ve taˇ taˆ cawˬ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ g'a tuˬ chi kaꞈ g'a henˇ jawˬ ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca ve, oˇ teˇ maˬ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve chi hk'aˬ teˇ hkawˇ le le yaw ve chi, cawˇ ve daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi hawˍ daꞈ tuˬ tawˇ g'a yaw ve. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Tawˇ nuˇ lehˬ, yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e la piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˉ chaweh yaw ve tawˇ lehˬ, leuˉ leh nyi ma zuhˆ la piˇ ve yoˬ. Chi Liꞈ hpu k'oˆ ve le, g'uˇ suhˍ k'ai, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tawˇ yaw ve teˇ yanˇ, shu cuˇ yiˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw luˬ paˍ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ tiˉ yaw ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ teh laˇ ve chi, tawˇ yaw ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ yaw maˇ jaˇ ve chi sheh k'ai ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ teˇ hkawˇ le le yaw ve chi ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve. Chi pa taw cawˬ hk'aw lo tawˇ naˉ ve 15 k'oˆ kaꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tawˇ k'o hk'aˬ le, oˇ ve ceh yaw g'a tuˬ, oˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Yaꞈ, chi pa taw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ cheˆ ve ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ maˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a dawˇ cheˆ ve leh g'a yaw ve nyi. Yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo g'a yaw ve shehˆ, dawˇ sha gawˬ lehˬ tuˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ yuˬ g'a ve hk'aw lo g'a yaw ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, nyi a taꞈ chi beuꞈ ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, aˉ hk'aw chehˇ k'o, ngaˬ miˇ ngaˬ ve awˬ miˇ ma leh ngaˬ yaˇ tawˇ yaw ve ngaˬ teˇ ceuˬ yaw hpehꞈ ve. Aˉ hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te geuˆ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ aˉ hk'aw tawˆ k'ai leh awˬ baˬ hpawˇ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Nawˬ veuꞈ gaˇ deh gaˇ ve yaw gaˇ ve maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve nehˉ g'a shiˍ g'a ve, chi pa taw tawˇ yaw cawˇ ve hk'awꞈ kaꞈ lo kaꞈ le, k'oˆ gaˇ ve chi g'a hawˍ ve hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chaw hk'aw lo kaꞈ maˇ k'o, ceuˇ caˬ laiˉ kaꞈ mawˬ chehˇ ve bon yehˬ hk'aw kaꞈ, aˉ hk'aw hk'ai te gaˇ awˬ hk'e le te chehˇ lawˬ. Ngaˬ hpehꞈ mehˍ. Le aˉ hk'aw k'o aˉ hk'aw nawˬ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo maˇ hpehꞈ. Awˬ moˍ hk'aw lo hk'ai le, awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ, cawˇ daꞈ haw daꞈ tuˬ ngaˬ g'a g'aˇ hteꞈ g'a shaˉ leh g'a gu ve, chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a. Chi pa taw tawˇ yaw ve hk'aw lo ngaˬ le, dawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ tawˇ g'a yaw ve, nyi ngaˬ yaw ve chi hk'ai le. Chi sehˉ tawˇ hkawˇ yawˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ ceh kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31, te ve caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh g'a yaw ve, teˇ pawˆ teˇ chi kaꞈ dawˇ cheˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te ve nyi le, juˇ juˆ ve tawˇ maˇ g'a yaw, hteˇ ve cawˇ ve ceh g'a yaw ve nyi taˍ le. Chi pa taw le, yaw ve k'oˆ htaˇ teˇ pawˆ teˇ choˬ kaw lo dawˇ hk'a lonˉ yehˇ ve chi g'a dawˇ cheˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai ngaˬ sheh k'ai hpehꞈ k'o, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hpehꞈ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ tawˇ yaw ve chi daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ cawˇ daꞈ tuˬ ceh lehˬ leuˉ leh k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yaw ve, oˇ hk'e htaˇ uiˍ la ve dawˇ hk'a lonˉ ca shaˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ, na ve g'a vaiˇ ve mehˍ. Yaw a k'aw lawˉ teˇ maˬ yaꞈ shu le, dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gu hk'aˇ hk'ai le, yaw hk'aˇ chi yaꞈ ngaˬ na hpawˇ g'a cuˇ caˇ ve, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw, nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu k'o, hk'ai le, na ve chi vaiˇ piˇ, tawˇ yaw ve chi na piˇ k'oˆ ve laˇ, na piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, le, Teˍmaˍ venˇ yaˇ Eˇliˇhpaˆ, Shuˍaꞈ venˇ yaˇ Biˍlaˍdaˆ leh Neˍmaˆ venˇ yaˇ Zawˇhpaˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ htaˇ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ laˬ ve laˇ. Awˬ k'aw lawˉ shehˆ g'aˇ chi tawˇ yaw ve htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yawˇbaˆ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui yawˇ geh k'ai leh dawˇ sha hkawˇ ca yaw piˇ tuˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ chi teˇ hkui tawˇ le. Chi daꞈ ve mehˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ daꞈ ve tawˆ la mehˍ laˇ. K'oˆ gaˇ ve chi nyi, Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ ve k'o, nawˬ tawˇ aˬ htoꞈ ma yaw tuˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ k'ai ve aˬ htoꞈ ma pa taw k'ai leh yaw tuˬ chi nawˬ g'a dawˇ cheˆ ve. Chaw k'awꞈ leh bvuhꞈ ve chaw ehˉ ceh htaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ oˇ kaꞈ k'ai ve hk'aw lo dawˇ sha cawˇ hkawˇ ca yaw piˇ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve dawˇ cheˆ leh, yawˇ hui vuiˇ kuiˬ lo laˬ chehˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve hk'aw a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ le zuhꞈ suhˍ laˇ, zuhꞈ suhˍ leh hawˍ ve yoˬ. Chi daꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ ve k'o, maˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'aˬ le tuꞈ hkanˍ ve hk'e leh g'a mawˬ le. Yawˇ hui jeꞈ meu htaꞈ mvuhˇ hpe lo hkaˆ baˬ leh, yawˇ hui ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo hk'e te leh htawˇ jeꞈ meu hkaˆ pfuhˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw. Suhˍ nyi suhˍ haˉ yawˇ geh teˇ geh miˬ chaˇ hk'oˆ lo jo mui taˍ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Yawˇbaˆ tuꞈ hkanˍ htaˇ meh tawˇ yaw ve loˍ a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve hk'e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hk'e te g'a pfuhˇ ve hk'e le tuꞈ hkanˍ laˇ ve hk'aw teˇ maˬ loˍ leh, cawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ le, Yawˇbaˆ loˍ jaˇ ve aꞈ. Na sha hkawˇ, na sha hkawˇ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yawˇ geh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ loˍ laˇ. Loˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ daꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le, awˬ chawˇ loˍ ve ngaˬ geh tiˉ maˇ heˆ law. Awˬ vuiˬ chi hk'e g'a tuꞈ ve nyi awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ha k'aˉ la ve teˇ pawˆ k'o, tawˇ maˇ yaw yaw kaꞈ te tawˆ laˇ ve chi kaꞈ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ ve teˇ maˬ mehˍ chi k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma tawˇ maˇ yaw kaꞈ teˇ tiˉ yaw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ nyi. A shu teˇ nyi chi hk'e g'a hpfuhˇ ve liꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Liꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ miˇ ma kaꞈ liꞈ hpu henˇ ve ngaˬ henˇ peuˬ ve leh, hawˉ hk'aˆ awˬ hpawˇ kaꞈ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve. Leh oˇ kanˉ ca te ve awˬ hk'aw lo hpu shi hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ. Hk'e te leh yawˇ ceˇ haˉ awˬ laˬ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn mehˍ. Ceˇ haˉ awˬ laˬ ve pa taw, chi teˇ hkui awˬ miˇ ma leh awˬ yaˇ miˇ k'o chawꞈ te a naˉ, te mawˇ ceˇ haˉ awˬ kanˉ te te caˇ laˇ ve k'oˆ maˬ. Ca te caˇ ve hk'aw lo hko hk'aw 200 laˬ ve, 200 raiˇ ve ceˇ. Hko hk'aw chehˇ ve iˉ shiˍ hko nyi ve naˉ. Oˇ hk'e te te hk'e te leh 200 pa 300 pa k'awꞈ nawˉ tawˇ yaw ve a cehˇ ceˇ paˍ laˬ ve. Aˉ hk'aw awˬ miˇ ma geh k'awꞈ la leh ngaˬ teˇ hkui awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chi yuˬ dehꞈ ve mehˍ. Teˇ shiˉ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, awˬ chawˇ ceh hpehꞈ ve mehˍ k'awꞈ k'oˆ ve. K'awꞈ k'oˆ k'awꞈ k'oˆ leh meuˇ gaˬ leh awˬ chawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o, oˇ baˬ daꞈ k'oˆ ve. Leh awˬ lawn g'a shiˍ htaˇ baˬ daꞈ leh tawˇ chi ngaˬ g'a kaˇ ve, aˉ nyi teˇ shiˉ g'a kaˇ ve. 400 pa awˬ hk'aw chi yehˬ k'a chi baˬ daꞈ awˬ lawn. Baˬ daꞈ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ paˆ chehˇ ce oˇ hko hk'aw te chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve te ve law, haˉ chawˇ kaꞈ te leh, te shawˍ paˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve ca baˬ la ve ce. Awˬ chi g'a kaˇ htaˇ, oˇ saˍ laꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw lo te ve, ngaˬ bon lawˬ ve teˇ hkawehˇ kaꞈ lawˬ maˇ g'a awˬ lawn chi aꞈ. Bon awˬ ceuˬ lawˬ piˇ a k'oˆ ve chi awˬ miˇ ma ha k'aˉ jaˇ yaˇ k'oˆ ve, po tawˇ ngaˬ bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a nyi ma hk'aw k'o, beuꞈ ve G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve leh hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e te yaꞈ laˇ ve kaꞈ, yawˇ te yaꞈ ve kaꞈ chaw ca beuꞈ laˇ meh tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma hk'aw le. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve cawˬ hpawˇ awˬ yaˇ miˇ leh awˬ miˇ ma kaꞈ le. Daꞈ jaˇ ve yehˬ ma, yehˬ k'a ma leh yaˇ. Yaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh nyi beˬ ve lawˇ ve te leh awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heˆ ve, k'awꞈ te piˇ leh k'awꞈ ca baˬ la leh hk'e te ve awˬ lawn g'a kaˇ ve, bon lawˬ tuˬ kaꞈ yaw kaꞈ maˇ g'a ve oˇ teˇ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ awˬ vuiˬ kaꞈ hpfuhˇ a ve hk'e le te le ve hk'aw lo mawˬ piˇ ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui a k'aw lawˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ chi aꞈ g'a shiˍ leh g'a na g'a hk'awꞈ nawˉ yaw htaˇ ceh yaw. Maˇ yaw htaˇ k'o chi hk'e pfuhˇ g'a pfuhˇ leh g'a mawˬ piˇ ve teˇ htehꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve yaw ve aꞈ kehˉ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve yaꞈ shu ka naˉ ehˉ 11. Yawˇ hui Yawˇbaˆ ve g'a kaˇ htaˇ, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'a leh k'ai leh, tawˇ sha hkawˇ ca yaw piˇ tuˬ te ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn oˇ ve aꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ htaˇ yaw g'a laˇ? Yaw maˇ g'a, yaw maˇ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ le yawˇ yaw tuˬ cawˬ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a jaˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yawˇbaˆ hk'e le, tuꞈ hkanˍ ve hk'e le te leh suhˍ nyi hk'a gaˬ nyi teˇ geh g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ ve hk'e le Yawˇbaˆ geh g'a pfuhˇ piˇ ve. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ hk'a leh k'oˆ k'o, tawˇ maˇ yaw kaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw ceuˇ caˬ hk'aw nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui sheh k'ai chehˇ ve awˬ moˍ ceh hk'aw taˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve meh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ meh awˬ lawn cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'a pfuhˇ leh teˇ geh maˇ yaw htaˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ jaw laˇ? Chi teˇ maˬ ca nyi k'o daꞈ jaˇ ve meh. Nawˬ maˇ yaw htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ shiˍ k'o, teˇ teˇ nawˬ te tawˆ ve chi teˇ teˇ yaw chehˇ ve kaꞈ lo, aˬ htoꞈ ma yaw cawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ chi chi teˇ htehꞈ kaꞈ g'a na shiˍ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, yaˇ teˇ g'aˇ oˇ shu k'oˆ ciˇ leh meh k'o, g'uˇ suhˍ paˍ e k'o naˍ laˇ ca na tuˬ laˇ? Nawˬ htoꞈ ma te ceh leh oˇ paˍ leh oˇ hpfuhˇ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ g'a ga cawˇ ve yoˬ. Yawˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, chi kaꞈ g'a shiˍ ve meh ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ chi. Nawˬ leh yaˇ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ ve k'o, caˇ yaˇ gaˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'o, awˬ meuꞈ a laˇ ca na tuˬ maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ g'a caˍ ve. Chi pa taw tawˇ yaw ve chi naˍ baꞈ nyiˇ teˇ htehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve teˇ kaˇ leh discernment k'oˆ le, nyi leh kaꞈ shiˍ ve chi g'a cawˬ ve meh. Oˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, te tawˆ la leh yaw tawˆ la htaˇ, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ. Chi pa taw chi beuꞈ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve กาแฟ dawˬ ve laiˉ g'aˇ cawˬ meh. กาแฟ shiˍ chi daꞈ jaˇ mehˍ jaˇ k'o, teˇ teˇ oˇ kaꞈ te ve maˇ mehˍ mehˍ hk'a le, teˇ teˇ caꞈ hk'eu te hk'a le, iˉ kaˆ kaꞈ haw te cawˇ hk'a le, g'a beuˆ leh g'a hk'a le, g'a kiˇ mehˍ laˇ cawˇ hk'e te, hk'e te nyiˉ tawˆ la ve hk'e k'oˆ ve, oˇ htaˇ mehˍ jaˇ ve. Tawˇ hkawˇ yaw kaꞈ oˇ hk'e mehˍ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ceh gaˇ k'o nyi, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi chaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ g'a te ve. Teˇ maˬ daꞈ jaˇ la kaˇ laˇ te chi, chaw ve oˇ ve awˬ mvuh chi talking k'oˆ k'o tawˇ yaw ve le. Lehˬ haˉ pui shiˍ k'o listening. Naˍ naˆ chi nyiˇ maˬ chi hk'a shuˍ tehꞈ ve laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o haˉ pui shiˍ chi heh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui naˍ naˆ chi cawˬ paˆ k'o, cawˬ paˆ na ve hpawˇ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ g'a piˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˬ hpawˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a yawˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi, na ve chi g'aˇ hteꞈ g'a maˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui na ve hk'aˬ hk'e te g'a na cawˇ ve g'a shiˍ ve mehˍ. Tawˇ yaw hpawˇ leh na hpawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn na maˇ g'a shiˍ k'o, tawˇ taˇ yaw mehˍ. Taˇ hk'awꞈ. Yaw vaiˇ ve chi yaꞈ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ lawn k'awꞈ hk'aw sheh k'ai ve hk'a te laˇ k'o, g'a dawˇ nyi chaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ hui na nyi leh law nyi lawˇ nyi chaꞈ nyi ve chi maˇ yaw sheˍ htaˇ g'a te ve mehˍ. Tawˇ yaw tuˬ a k'aw lawˉ hk'a dehꞈ g'a na ve k'oˆ gaˇ ve leh, laiˉ pawˆ k'o g'a law ve mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ shiˍ ve nawˬ yaw taˇ yaw mehˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ la ve. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'a dehꞈ awˬ lawn g'a shiˍ hk'awꞈ nawˉ yaw, yaw tuˬ ve kaꞈ awˬ ceuˬ kaꞈ le, g'a gu ve, gu ve maˇ heˆ le, g'a gu ve kaꞈ chi shiˍ baˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yaw cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a gu ve k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn maˇ gu maˇ hpehꞈ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi, yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ dawˇ leh hk'e te yaw maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve. Nyi a taꞈ sheˍ, daꞈ jaˇ ve tawˇ yaw shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, Daˍviˆ hkawˇ hkanˇ hpehꞈ ve te yaꞈ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Shu miˇ ma ca yuˬ lo le, leh k'o shu hpawˇ tiˇ pehˍ ve shu miˇ ma hui g'a tuˬ leh hkawˇ hkanˇ hpehꞈ ve aˉ yaˇ cawˬ ve hk'e a shu ca yaw haˉ le yawˇ a yaꞈ ve tehꞈ, nehˬ prophet Naˍtanˍ chi yawˇ a tawˇ yaw ve, G'uiˬsha yawˇ tcuh leh k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, oˇ tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Daˍviˆ te yaꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ hk'awꞈ nawˉ nyi sheˍ, yawˇ tawˇ yaw taˍ leh hk'aˬ hk'e le. Chaw haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ haˉ hk'a paˍ yaˇ cuˬ shi hk'e daꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh daꞈ jaˇ ve nuˇ teˇ hkeh hu a ve. Yaꞈ hk'aˇ paw sha paˍ teˇ k'awꞈ cawˬ chi nuˇ teˇ hkeh nyi leh yawˇ chaw hkehˉ chaw laˬ leh maˇ leh teˇ teˇ nuˇ chi haˍ jaˇ ve chaw ve nuˇ chi henˇ nyiˉ yuˬ leh, oˇ yawˇ ve hkehˉ chaw te caˍ ve te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'aˇ hteꞈ te leh le hk'e te ve. Awˬ lawn chi nyi k'oˆ ve chi teˇ teˇ k'oˆ piˇ Daˍviˆ chi nyi ma k'awꞈ taˆ la ve na g'a jaˇ. Chaw maˇ cawˇ ve a te yaꞈ jaˇ ve k'oˆ leh hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha leh cawˬ teˇ teˇ k'o chaw teˇ teˇ a shaꞈ g'a yuˬ baˬ ve k'o naˉ neˬ nyi na ve teˇ teˇ tawˆ g'a ve. Tehꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'o a shu a caˉ daꞈ le nawˬ yoˬ. Oˇ hk'e te yaꞈ ve chi pa taw g'a gu ve mehˍ. Yawˬ hk'aˇ leh yawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ g'a keu ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e te yaw ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te maˍ cawˇ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu maˍ ve kaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw hpawˇ chehˇ pa taw teˇ pawˆ le bon maˍ ve, Liꞈ hpu maˍ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ lawn chi hk'e cawˬ k'o na g'a tuˬ g'a gu ve ngaˬ te chehˇ ve saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi gu ve laˬ k'o 30 naˍ hteˇ teˇ lawn maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ 9 naˍ liꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ chi na g'a tuˬ awˬ bon g'a gu ve. Liꞈ hpu g'aw ve 39 gaˬ ve a cawˬ cawˬ ve le awˬ lawn hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ hk'aˇ ceh, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma hk'aˬ hk'e leh na g'a tuˬ chi awˬ yanˇ yehˇ jaˇ ve mehˍ. Laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ shiˍ maˇ biˇ nyi, laiˉ kaꞈ yaꞈ ve. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aˬ hk'e te leh na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma chi na g'a tuˬ, tawˇ teˇ hkawˇ le yaw ve ceh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ yaw tuˬ g'a coˇ caˇ leh maˍ hk'aˇ na g'a laˇ. Chi ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ. Na ve chaw awˬ pon ceh mehˍ. Ngaˬ awˬ pon ceh kaꞈ maˇ loꞈ chi hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ na ve chaw awˬ pon ceh. Oˇ ve na g'a tuˬ nyi chi beuꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ lawn cawˬ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ, nyi awˬ chi naˍ liꞈ, 1 naˍ liꞈ maˍ k'o 9 naˍ liꞈ hk'e leh k'awꞈ mui leh g'aˇ hteꞈ gu ve, awˬ ha gu ve, laiˉ ceuˬ gu chi na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma awˬ pon ceh mehˍ. Daꞈ ve awˬ pon maˇ te daꞈ le k'o, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kaꞈ cawˇ k'o nyi g'aˇ tuˬ le, na g'aˇ tuˬ te laˇ ve teˇ htehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a dawˇ cheˇ leh teˇ pawˆ teˇ g'a ca ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ kanˉ g'a te ve yaw ve ceh maˇ hpehꞈ. Le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laˇ, te a ve leh k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a te ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ mehˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve yehˬ k'a hk'aw ceh leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw leh awˬ moˍ hk'aw leuˉ leh g'aˇ hteꞈ haˍ ve leh htaˇ miˬguiˬ kaꞈ awˬ lawn chi cawˬ maˇ jaˇ ve chi beuꞈ maˇ tawˆ la ve ceh. Teˇ g'aˇ oˉ peunˍ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ, teˇ g'aˇ oˉ peunˍ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Leh chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui htaˇ miˬ hk'aw lo kaꞈ, leh chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o yehˬ k'a hk'aw leh ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'a shiˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ chi hk'aˬ hk'e le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma k'oˆ ve chi htaꞈ g'a na g'a ve le. Teˇ geh k'awꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, yawˇ geh k'ai leh nawˬ huiˉ maˬ ceh tiˉ chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve k'o, nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a peuˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve Maꞈhtehˍ 18 laˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ yawˇ htaꞈ te yaꞈ ve maˇ heˆ mehˬ. Chi taˇ na yaꞈ mehˬ. Laiˉ pawˆ hk'e lo ngaˬ yawˇ htaꞈ te yaꞈ ve maˇ heˆ mehˬ. Nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw maˇ heˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi shu htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ htaꞈ k'aw lawˉ shiˍ k'o hk'aˬ hk'e te leh ca maˍ leh yawˇ k'awꞈ la tuˬ teˇ maˬ cuˇ caˇ. Laiˉ pawˆ dawˇ ve chi ngaˬ te yaꞈ lo ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hk'a dawˇ maˇ heˆ mehˬ, chi maˇ heˆ mehˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ ve chaw k'oˆ ve a shu te yaꞈ na maˇ sheˍ, nawˬ te yaꞈ na awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ te yaꞈ maˇ sheˍ. Yawˇ geh k'ai leh hk'aˬ hk'e le nawˬ huiˉ maˬ ceh nyiˇ g'aˇ ceh naˬ oˉ ca te yaꞈ maˍ piˇ. Chi awˬ tehˬ awˬ na g'a te cawˇ ve mehˬ. A k'a lawˉ ceuˇ caˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ g'a kaˇ htaˇ, teˇ teˇ nawˬ g'a kaˇ teˇ teˇ hk'a dehꞈ na g'a awˬ lawn na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ geh teˇ geh naˬ oˉ ca te piˇ. Maˇ heˆ k'o teˇ tiˉ pa kuiˬ pa cawˇ k'o g'a k'oˆ piˇ cawˇ ve. Laiˉ pawˆ saˍ laˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui sheh k'ai paˍ k'o shu kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ taˇ te mehˬ. K'oˆ piˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ maˍ laˇ kuiˬ cawˬ ve, hto laˇ kuiˬ cawˬ ve, cawˬ laˇ. Ngaˬ chi hk'e te ve teˇ kaˬ le Liꞈ hpu maˍ k'o le, yaꞈ nyi maˍ ve hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ nyi na g'a ve cawˬ laˇ, ngaˬ gu kuiˬ cawˬ laˇ. K'oˆ laˇ, htoꞈ ma le, ngaˬ k'awꞈ gu cawˇ k'o cawˬ ve le, g'aˇ hteꞈ henˇ jawˬ k'ai ve. Chi pa taw awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a hpaw piˇ ve mehˬ. Sheh k'ai shehˍ hpaˇ ceh shu aꞈ ceh maˍ tuˬ sheh k'ai tuˬ ceh maˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ henˇ hpawˇ jawˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpaw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve k'o, nyi shaˉ hkiˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, teˇ nyi g'a k'awꞈ shiˍ k'ai. Oˇ hk'e k'awꞈ nawˉ nawˬ ca maˍ piˇ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hkawˇ le le htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ le hkanˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o nyiˇ g'aˇ shiˍ k'ai. Chi awˬ hk'aˇ mehˬ. K'oˆ gaˇ ve chi hawˍ daꞈ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ chi hk'a dehꞈ k'o le, teˇ pawˆ k'o te yaꞈ ve pa taw, maˇ k'oˆ haˉ ve pa taw, ngaˬ hui hawˍ daꞈ ve chi te maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, teˇ geh k'ai gaˇ k'o te yaꞈ leh maˇ yaꞈ ve chi pawˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ ve cawˬ k'o g'a gu ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ haˉ, maˇ gu haˉ, oˇ hk'e te k'o haˍ jaˇ mehˬ. Awˬ hk'aw lo ceh faˉ ve ceh awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve teˇ te chehˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ chi g'a na g'a ve, ngaˬ hui yaꞈ ve cawˬ k'o awˬ hk'aˇ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ k'o le, maˇ cawˇ ve chi g'a gu k'ai htaˇ hawˍ daꞈ g'a ve mehˬ. A k'aw lawˉ teˇ g'aˇ le ca maˍ piˇ maˇ na k'o nyiˇ g'aˇ k'ai, nyiˇ g'aˇ maˇ miˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ moˍ hk'oˆ g'a tawˆ la ve. Nyi a sheˍ chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ lawn cawˬ laˇ k'o maˇ kaꞈ maˇ htawˇ haˉ hk'e te hpehˇ leh g'aˇ hteꞈ hk'e te mehˉ k'ai ve, maˇ heˆ k'o g'aˇ hteꞈ paˆ k'ai ve. G'a kaˇ ve maˇ jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'aw lo awˬ moˍ uiˍ ve te leh e ve le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ uiˍ ve maˇ k'oˆ laiˉ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ paˆ. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai ve hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te gaˇ ve k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'aw lo le awˬ lawn na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ te hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ nyi teˇ chehˇ ve chi tawˇ hkawˇ na leh tawˇ hkawˇ yaw ve chi nyi ma awˬ k'aw lawˉ taˍ ve le. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ 15 chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn chi teh laˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ k'aw lawˉ htaˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ kanˉ teˇ geh te maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'aw lawˉ teˇ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a hpu aˉ ve chi hk'e le Maˍkuˆ k'oˆ ve chi, Maˍkuˆ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi, Maˍkuˆ liꞈ chi a, teˇ tcuhˇ te leh baˬ piˇ ve hkawˇ, Baˍnaˍbaˆ, Pawˇluꞈ leh Maˍkuˆ chi k'ai ve te ve naˉ, haˍ ve g'awˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ tcuhˇ te leh chi Maˍkuˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chi baˬ piˇ ve law k'o ma. Hk'e te nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai tuˬ chi a, dawˇ pa taw tcuh Pawˇluꞈ oˇ hk'e te k'o ngaˬ maˇ k'ai k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Baˍnaˍbaˆ chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ heuˆ a, hk'e k'o nyi maˇ hawˍ daꞈ taˉ awˬ nyi a, kanˉ teˇ geh te maˇ g'a. cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ ve maˇ heˆ chaw, maˇ yaꞈ. Venˇbaˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh dawˇ hk'aˇ chi maˇ hawˍ daꞈ ve chi hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Chi hk'e te leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chi hk'e cawˬ ve ngaˬ hui, chi hk'e naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ leh chi hk'aw lo awˬ bawˇ meh kaꞈ maˇ te cawˇ yaˇ hkeh nuˬ chi a htoꞈ ma te leh chi beuꞈ awˬ cawˇ yaˇ kaꞈ maˇ hawˍ nyiˇ ceuˬ k'o, chi beuꞈ awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ tawˆ ve awˬ yanˇ, heh te caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve awˬ hk'e a maˇ te cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ประธาน k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ liˇ teh k'o g'a te ve k'oˆ ve law. Chi yaꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le nyi a, cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Nyi a, chi hk'aw lo tcuh Pawˇluꞈ teˇ hk'aˇ k'ai, Baˍnaˍbaˆ teˇ hk'aˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le hk'e te laˇ k'o, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ. Awˬ moˍ hk'aw lo hk'e te laˇ k'o ngaˬ g'a te tuˬ le. Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ haꞈ yuˬ a laˇ, teˇ ceuˬ ceh haꞈ yuˬ a laˇ. Teˇ kuiˬ na nyi k'awꞈ laˇ le k'ai gawˬ ceh teˇ kuiˬ. Yaˇ taˇ sheˍ mehˍ. Maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ yaꞈ yaꞈ te leh maˇ hawˍ daꞈ ve chi tawˆ la puiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Leh maˇ oˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chi maˇ hawˍ daꞈ ve chi, dawˇ hk'aˇ tawˇ yaw ve chi maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ teˇ geh te maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ puiˉ a. Venˇbaˆ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o lehˬ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve maˇ. Chi hk'e te laˇ k'o hk'aˬ g'a tuˬ le, ngaˬ hui chaw awˬ kaiˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ ta loˍ ve, na g'a tuˬ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ, hk'aˬ htoꞈ ma le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ geh k'ai ve daꞈ laˇ, maˇ k'o nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ laˇ, tawˆ la puiˉ ve chi tcuh Pawˇluꞈ te ve hk'e le le. Tcuh Pawˇluꞈ hk'a suhˍ k'ai ve ceh daꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ k'ai ve kaꞈ daꞈ laˇ, cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi awˬ beuꞈ tuˬ yaꞈ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ la puiˉ a. Maˇ heˆ leh k'o chi teˇ maˬ ceh te a shaˍ laˇ, chi teˇ chiˉ maˇ heˆ k'o shaˉ teˇ chiˉ oˇ teˇ maˬ te a laˇ. Chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve hk'e k'o, awˬ kaiˬ chaw hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve hk'aw lo g'a nyi ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o haˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ ceuˬ yaꞈ ve k'o ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hpehˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ k'o dawˇ hk'aˇ ceh maˇ hawˍ daꞈ. Hk'aˬ ma teˇ kuiˬ ngaˬ chi oˇ ve case study te le awˬ lawn ceh le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh na k'ai leh teˇ geh nehˆ shehˆ sheˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a uˉ peunˍ ve, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a uˉ peunˍ ve le. Hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui maˇ viˉ maˇ lawꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ chi g'a na g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to g'a uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ ve cawˇ daꞈ ve teˇ maˬ g'a te g'a tuˬ dawˇ law ve. Laiˉ pawˆ k'o nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la maˇ g'a htaˇ ceˇ caˬ uiˍ la ve, ngaˬ te gaˇ ve hk'e maˇ te htaˇ ceˇ caˬ uiˍ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ te ve, ngaˬ yaw gaˇ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e te leh k'o ceˇ caˬ maˇ uiˍ la. Chi pa taw oˇ hk'e ve nyi mawˬ laˇ k'o, teˇ g'a dehˬ ve mehˍ, g'a jehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh uiˍ la mvuh la tuˬ chi a shu yawˇ a loˍ te maˇ g'a tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ hk'oˆ awˬ htoꞈ ma le. Nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi g'a ve chi hk'e yoˬ mehˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'o, Caˇ Pawˇluꞈ maˍ ve chaw caˬ daꞈ maˇ heˆ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi caˇ ve pawehˇ caˬ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ cawˬ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ lawn kaꞈ paˉ cawˬ ve kaꞈ lo. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o cawˬ kaꞈ keu laˇ, maˇ keu cawˇ laˇ, oˉ k'oˍ mvuh chi sehˉ nuˆ cawˇ laˇ, maˇ nuˆ cawˇ laˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e veuꞈ cawˇ ve laˇ. Maˇ k'o pawehˇ caˬ caˇ k'oˆ htaˇ k'o, awˬ chiˇ awˬ hk'e te pfuhˇ laˬ lo shinˉ nyi hk'e te caˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ caˇ ve k'o naˉ, paw sha paˍ k'o g'aˇ hteꞈ, yawˇ k'o g'aˇ hteꞈ, awˬ chiˇ kaꞈ daꞈ daꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ ve, oˇ maˇ cawˬ paˍ k'o maˇ g'a caˇ ve haꞈ. Oˇ hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ kaꞈ te, oˇ hk'e te k'o hpiˇ hpu g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve. Teˇ Caˇ Pawˇluꞈ maˍ ve bon yehˬ hk'aw laˬ ve oˇ hk'e te tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ yaw maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cheˆ ve. Ngaˬ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ caˇ hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ caˇ hpehꞈ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ caˇ ve dawˬ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ peuˬ tuˬ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw chi g'a na g'a ve mehˍ ngaˬ hui. Sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi shu aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ pfuhˍ maˇ k'oˆ, laiˉ pfuhˍ g'a dawˇ nyi leh g'a na g'a ve. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve mehˍ. Nawˬ hui ve nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te le. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ lehˬ g'a hteꞈ cuˇ caˆ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ nawˬ hui a hkaw-anˬ maˇ k'oˆ, yehˬ miˉ taˇ hpawnˬ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui le maˇ dawˇ cawˇ ve, suh shaꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, nyi ma hk'aw kaꞈ beuꞈ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na chi, yaꞈ hk'aˇ hk'a sha sha G'uiˬsha Liꞈ hpu k'oˆ hk'a g'a na yuˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'e g'a te ve. Chi pa taw, G'uiˬsha hk'aw lo sheh k'ai ve ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi haˍ jaˇ ve mehˍ. Bon yehˬ nyi aꞈ shaˉ ve chi haˍ jaˇ ve mehˍ. Shaˍ ve maˇ heˆ. Oˇ g'a hpfuhˇ piˇ leh kanˉ te ce k'o chaw ca shaˍ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ dawˇ jawˇ k'oˆ hpehꞈ ve aꞈ. Oˇ ngaˬ hk'aˇ suh maw maw teˇ pawˆ k'o zuhˇ ca tawˆ la ve, ngaˬ maˇ dawˇ chi maˇ daꞈ maˇ daꞈ nawˬ nyi suhˉ tawˆ ve ceˇ ceh maˇ daꞈ ceˇ k'o k'o ngaˬ maˇ k'oˆ hteˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw chi yawˇ haˍ jaˇ law chi hk'e yawˇ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e shawˉ maˇ laˬ oˇ bon kaꞈ maˇ ca laˬ oˇ ve mehˍ. Chi pa taw ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, tawˇ yaw ve sheh k'ai ve chi haˍ jaˇ. Chi pa taw leuˉ leh shaˍ teꞈ g'a te ve ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ sheh k'ai ve chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ hk'a dehꞈ g'a na yaw ve awˬ hk'aw lo g'a na g'a piˇ ve. Chi teˇ maˬ k'oˆ le, ngaˬ hpehꞈ jaw ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ jaw ve, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve leh laiˉ pawˆ k'o chi aꞈ k'aˉ ve cha ve cawˬ ve, laiˉ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, bon hkawˇ maˍ ve bon yehˬ hk'aw lo chi tawˇ daꞈ ve ceh g'a jaw k'o, awˬ viˉ awˬ nyi na sha tuˬ ceh maˍ ve teˇ moˍ cawˬ law mehˍ. Na gaˇ ve ha lehˬ tuˬ ceh maˍ ve le, chi maˇ hpehꞈ mehˍ. Bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ kaꞈ k'oˆ ve le, chi teˇ Moˉseˍ g'a ceˇ bvuhꞈ piˇ ve cawˬ ve oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve, tawˇ hkawˇ yehˇ ve daꞈ chaw kaˬ lo teˇ hkui nyi le, chaw kaꞈ maˇ maˍ tuˬ dawˇ a g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, ngaˬ awˬ ha ciˉ tawˆ ve kaˬ lo tawˇ hkawˇ yehˇ teˇ maˬ cawˬ. Deˇmaꞈ, Liꞈ hpu maˍ ve Deˇmaꞈ k'oˆ ve nyi a. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ k'oˆ le, Deˇmaꞈ teˇ maˬ dawˇ nyi laˇ ve leh shaˍ teꞈ piˇ-oˆ. Deˇmaꞈ k'oˆ ve ca nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'a di k'o, teˇ hpaˍ le nawˬ yaw ve te ve teˇ ceuˬ le chi awˬ viˉ awˬ nyi na g'a leh yonˍ g'a ve hpehꞈ tuˬ g'a coˇ caˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ htaꞈ ma pa taw chi hk'e te yaw ve, nawˬ taw nyi ma chi hk'e te beuꞈ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi yonˍ g'a laˇ, nawˬ dawˇ law tuˬ daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Awˬ pa e yaˇ maˍ ve nyi, yaˇ jawꞈ maˍ ve chi, naˬ tuˬ luˬ tuˬ te ve laˇ yawˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ htaiꞈ g'a yehˇ puiˉ aꞈ k'oˆ gaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te g'a ve chi hk'aˬ le, nawˬ sheh k'ai ve hk'aw lo ceuˉ cawˬ yaˇ chi nawˬ yonˍ g'a peuˬ ve aꞈ, chi g'a g'a piˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, htaꞈ ma tawˇ yaw kaꞈ hk'e ceh te laˇ ve mehˍ, oˇ hk'aw ceh g'a chehˇ ve oˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh nyi ma nawˬ awˬ to yaw ve te ve dawˇ law hk'e teˇ ceuˬ le chi hk'a leh hpeuꞈ maw g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceuˉ cawˬ yaˇ nyi ma g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ teˇ kaꞈ nawˬ ceuˉ cawˬ yaˇ hk'a leh na g'a ve. Hehˆ paˍ yaˇ k'o chaw hehˉ ca hehˆ mehˆ lo hk'e te ve law. Oˇ Taiwan teˇ caˬ oˇ Kaoˍliˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve missionary ca te leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'uiˬ oˇ Taiwan geh k'ai ve, po htoˇ yawˇ tawˇ yaw ve chaw hehˉ ca hehˆ mehˆ ceuˉ cawˬ yaˇ. Maˇ cawˬ k'o teˇ ciˉ nyiˇ de ve shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ hk'e te ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui htaiˇ chaw k'o chaw hehˉ ca ha k'aˉ maˇ le hk'e taˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ la, yawˇ hk'e te hteˇ maˇ daꞈ ve la hehˆ paˍ yaˇ ceh aꞈ. Leh ngaˬ hui na nyi piˇ ve nawˬ meh hk'e ceh kaꞈ saˍ laꞈ ceh hk'e ceh ceh haꞈ sheˍ la k'oˆ a htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ leh na nyi ve. Oˇ saˍ laꞈ ve nyi ma hk'a peuˬ yawˇ hui shiˍ peuˬ ve haꞈ yuˬ g'a peuˬ law. Chi pa taw saˍ laꞈ chi hteˇ ve cawˇ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve ceh yawˇ na g'a tuˬ laiˉ pawˆ k'o hehˇ ve kaꞈ yehˇ ve chi, oˇ hk'e te leh awˬ pa yaˇ maˍ ve hk'e teˇ htehꞈ nyi ma hk'a peu-eˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a piˇ ve lawˬ k'oˆ yoˬ. Laiˉ g'aˇ mawˬ ve daꞈ jaˇ ve chi hk'e mehˍ, chi hk'e te g'a ve chi hk'aˬ hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na sheh k'ai shehˍ hpaˇ chi laiˉ pawˆ k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi yonˍ g'a laˇ k'o chaw ca shaˍ maˇ heˆ. Chi pa taw sheh k'ai ve chaw le tawˇ maˇ yaw ve ceh kaꞈ nawˬ a shaꞈ chi htaiˇ kaˇ k'o hpaoˍ laˇ, hpaˍ le yanˇ le. Yawˇ na nyi tuˬ cawˬ sheˍ laˇ nawˬ yonˍ g'a maˇ g'a ve, chi na nyi tuˬ k'o haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e hpfuhˇ jaw ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te a shaꞈ 26 k'aw lawˉ htaˇ leh teˇ chi ปริญญาตรี henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve shehˆ awˇ ha pa g'uˇ suhˍ htaˇ lawˇ nyi hk'e le te laˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ maˇ ca yonˍ taˉ-oˬ mehˍ. A shu lehˉ k'oˆ ve yoˬ, chi hk'e ca te la saˍ laꞈ le, aˬ htoꞈ ma yonˍ g'a ve na. Yeˍsuˆ shu chaw geh ceˇ saˍ laꞈ ca te ve hk'e ve mehˍ. Hk'aw hk'oˆ yaˇ ceˇ oˇ hk'e ceˇ yonˍ g'a laˇ, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve na, aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve na kaꞈ, a shiˍ ve a shu aˉ ca yonˍ taˉ-oˬ yoˬ. Hk'e k'o shehˆ awˇ ngaˇ ha pa ceh lawˇ nyi ve teˇ htehꞈ yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ shiˍ ve chi teˇ yanˇ lehˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve, ceuˇ caˬ yaˇ ngaˇ cheuꞈ cheuˇ ve hk'a dehꞈ nyi a ve ngaˬ awˬ lawn na ve ceh mehˆ nyi kaꞈ nyi sheˍ. Dawˇ haˍ jaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, Leh a k'aw lawˇ bon teˇ nyi ha pa maˍ nyi ve, oˇ hk'e tiˉ lawˇ nyi laˇ ve teˇ htehꞈ jawˬ ve yoˬ. Sho shaˆ jaˇ, nyi ma hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, bon hkawˇ maˍ tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve a. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ te laˇ ve, tehˆ nyi laˇ ve teˇ te laˇ ve a. Bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'e cawˬ ve bon yehˬ teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ hk'a g'a te cawˇ le. Teˇ nyi hk'e htaˇ, oˇ nyiˇ shehˆ pa gaˬ ve teꞈ chiˉ maˇ jawˬ maˇ nyi mawˬ hk'e te laˇ ve yoˬ. Bon yehˬ chi saˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ oˇ ve iˉ chu kaꞈ chi ma hk'e te hpoˆ ve mehˍ, zuhˆ kaꞈ nawˉ a. Oˇ ve chi oˇ ve gu a ve kaꞈ hk'a biˇ maˇ daꞈ, shiˉ kaꞈ maˇ daꞈ, oˇ yawˇ taˆ ve hk'a biˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi gaˬ leh meh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh, ngaˬ oˇ bon yehˬ hk'aw leh, g'uˇ bon yehˬ maˇ daꞈ neꞈ g'uˇ suhˍ meh. Aˉ choˇ de kaꞈ chi ma hk'e te hpoˆ ve bon yehˬ, yehˬ miˉ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ, shiˉ kaꞈ maˇ daꞈ, yawˇ kaꞈ taˆ jaˇ chi a. Nyi oˇ piˉ laˬ mehˍ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ geh baˬ leh shiˉ gu shehˉ cawˬ tehꞈ hk'e nyi mawˬ laˇ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e nyi mawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'e te ve, aˉ htaw ca ve, tcuhˉ k'oˆ ca ve, hk'e te a yehˇ yehˇ hk'e te tawˆ baˬ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, tawˆ baˬ leh hk'e te leh, oˇ hk'e te chehˇ ve meh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ ve meh, awˬ laiˉ k'awꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ shaˍ ve awˬ kaˇ hk'aw de leh kaꞈ maˇ k'oˆ le. Mvuhˇ ca chehˇ jaˇ, saˍ laꞈ nawˬ hk'e taˇ te ne k'oˆ ve, teꞈ chehˇ ba ngaˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh te k'oˆ ve, teˇ โทรศัพท์ te saˍ laꞈ chi hk'e te chehˇ a ceˇ k'oˆ ve, teˇ hkui iˉ kaˆ yuˬ laˬ ve, awˬ yuˬ laˬ ve, hk'e te hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ g'a le le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ ceˇ cawˬ yaˇ ngaˬ kaꞈ, taˇ mehˍ awˬ hk'oˆ hk'aˇ yuˬ laˬ leh laiˉ g'aˇ ca ga la ve, te leh hk'a peu-eˬ oˇ miˬguiˬ g'a le, zuhˆ hk'a ve iˉ chu hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'a leh, zuhˆ nawˉ heh k'awꞈ te ve te htaˇ awˬ viˉ laiˉ g'aˇ gaˬ la ve yoˬ. K'awꞈ gu leh shiˉ k'awꞈ gu shehˉ htaˇ awˬ viˉ hk'a peu-eˬ teˇ hkui nyiˇ shehˆ chi g'aˇ gaˬ ve mehˍ. K'awꞈ te leh chi awˬ htaꞈ ceh mehˆ bon yehˬ kaꞈ shiˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve le ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu shehˉ dawˇ hk'a te pa teˇ tawˆ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ viˉ teˇ awˬ shaˍ laˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ viˉ nyi kaꞈ caˇ ve k'awꞈ teˇ laˬ ve teˇ nyi le le teˇ haˉ le le. Shaˍ g'uˇ kaꞈ awˬ chiˇ awˬ kaꞈ yuˬ k'oˍ la teˇ geh caˇ pa caˇ kanˉ g'a te laˇ. Liꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˇ naˍ liꞈ kanˉ peuˬ a k'o teˇ beuꞈ teˇ chehˇ la, teˇ chi naˍ liꞈ hk'a gaˬ ngaˬ bon lawˬ ve bon maˍ ve hk'e te ve. Chi hk'e te g'a awˬ ceuˬ ma leh viˉ htuꞈ a. Nawˬ lehˬ saˍ laꞈ le, ceuˇ caˬ yaˇ nyi ma yuˬ g'a ve chi g'a te maˍ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'awꞈ kaꞈ ca caˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ te g'a ve kaˇ kaꞈ ngaˬ ciˇ hpehꞈ ve, g'aꞈ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ tawˇ yaw ve hk'e tawˆ la ve. Leh shehˍ laˇ ciˇ cawˬ cheˇ sheˍ ngaˬ oˇ Hpiˇliˇpiˆ hiˉ htaˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ leh liꞈ hpu hiˉ peuˬ a ve meh. Ceˇ cawˬ yaˇ chi maˇ heˆ ve, hpu awˬ shehˇ shehˇ hk'e te taˇ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai ve, ngaˬ hui a shaꞈ g'a maw leh, ceuˇ caˬ yaˇ haꞈ yuˬ g'a ve chi teˇ maˬ kaꞈ laˇ-oˬ, yaw ve tawˇ hehˇ ve yaw kaꞈ yawˇ na g'a ve. Oˇ hk'e maˇ hk'aˬ hk'e le, daꞈ jaˇ ve yaw kaꞈ yawˇ nyi ma ca shaˍ taˉ-oˬ ve meh. Chi pa taw chi teˇ htehꞈ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ ceh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ a piˇ leh chi teˇ maˬ g'a g'a ve, ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ sha ve meh. Chi teˇ maˬ teˇ te ve ngaˬ hk'a kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te k'o le, teˇ g'aˇ oˇ hk'e te ve, liꞈ hpu cawˇ yehˬ chehˇ kaꞈ le, bon yehˬ kaꞈ oˇ hk'e te ve, G'uiˬsha ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'a biˇ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ yuˬ g'a ve. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ uiˍ chi beuꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e te ve meh a shaꞈ. Teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma ca te chehˇ ve ca g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ngaˬ hui. Yoˬ g'a ve nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, yoˬ g'a ve nawˬ lehˬ ngaˬ laˇ yaˇ geh k'ai kaꞈ htaˇ chu hk'aw k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ meh awˬ ta pfuhˇ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ maˍ chehˇ ve tehꞈ yoˬ g'a ve yoˬ. Hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ oˇ hk'e ve meh ngaˬ hui. Maˇ ca nyi taˉ awˬ htoꞈ ma teˇ hk'awˇ te chehˇ naˍ maˇ ca cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ te kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hk'e te maˍ chehˇ ve, oˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ shaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui teˇ nyi le shaˉ naˇ maˇ k'ai mehˍ oˇ kanˉ te ve G'uiˬsha kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw leh, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve. Leh chi beuꞈ ngaˬ oˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'ai hk'aˬ hk'e te le, maˍ htaˇ ceh k'ai ve meh. Nyiˇ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi ceh k'ai ve, teˇ sha g'uˇ e. Hk'e teˇ shiˉ ve nyi ha pa vuiˇ hk'a biˇ ceh ve le. Ngaˬ teˇ keunˍ teˇ keunˍ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˇ nyi teˇ keunˍ k'ai ve. Hk'e k'o awˬ leuˉ k'aˬ hk'e te ve leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ yoˬ e. Awˬ yanˇ hk'a biˇ yaˇ leh oˇ kaˬ lo hk'aˬ maˇ daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ gu ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ gu leh oˇ kaꞈ maˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ co ceh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui g'a yonˍ g'a ve teˇ maˬ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha kanˉ te ve chi le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve ngaˬ a shaꞈ chi hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi g'a yuˬ g'a tuˬ teˇ maˬ g'a mawˬ piˇ ve. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la tuˬ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Chi awˬ ceh Pawˇluꞈ ve a shaꞈ le, yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha kanˉ te ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yehˬ le, yawˇ dawˇ hk'aˇ taˍ ve ca nyi htaˇ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ lonˉ yehˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui yaw leh maˍ ve chi le, na ve hpawˇ te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai hawˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ a shaꞈ chi G'uiˬsha hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi g'a yuˬ g'a piˇ g'a te ve, shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ k'awꞈ te hk'awꞈ, taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ cawˬ ve le. Tu la piˇ mehˍ. Chi awˬ hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi-oˬ mvuhˇ taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve liꞈ hpu shiˉ awˬ hk'aw lo le, bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ hk'aw lo maˇ g'uˇ suhˍ k'ai shaˍ le, nyi a teˇ chi daꞈ jaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve laˇ. Hpehꞈ maˇ heˆ le, hpehˇ ve k'o le, oˇ hpehˇ daꞈ ve leh maˇ heˆ le. Hpehˇ daꞈ ve, hpehˇ daꞈ ve le. Hpehˇ daꞈ leh hawˍ daꞈ ve g'a te ve, Hkriꞈ hk'e leh bon g'a lawˬ ve, g'uˇ suhˍ k'ai ve le. Chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve, liꞈ hpu hk'aw lo ca nyi k'o lo chi teˇ maˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ leh ngaˬ Laˇ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a te tawˆ la tuˬ loˍ jaˇ law. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve chi shu mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ yaw daꞈ leh te daꞈ ve le. Chi loˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ hk'aw taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ hk'aw taˍ ve maˇ k'oˆ, chi hk'a dehꞈ g'a te tawˆ leh awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a te maˍ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo sheh k'ai hk'aw lo daꞈ la gaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh nawˬ hui daꞈ kehˬ ve yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ dehꞈ-oˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeˇ hkanˍ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ daꞈ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ ve hk'a shuˍ le, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ. Chi pa taw chi g'a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ ve cawˬ la puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ ve nyi, Yoˇsehꞈ chi awˬ lawn daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ teˇ nyi hk'e htaˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ oˉ peunˍ ve hk'aw lo leh awˬ viˉ paˍ yawˇ te yaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Leh te yaꞈ ve hk'awꞈ nawˉ te-a ve laˇ chi hk'awꞈ ve ca htaꞈ nyi htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ kawˆ jaˇ ve Yoˇsehꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ chi beuꞈ kanˇ paˆ chi maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ nyi sheˍ le, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ piˇ ve le. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˇ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ peuˬ htaꞈ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ htaꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve yoˬ. Chaw ca daꞈ maˇ heˆ nyi. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh, chi beuꞈ awˬ viˉ nyi yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve hk'aw lo yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ hawˇ baˬ laˇ ve kaꞈ nyi, oˇ ve yaꞈ ve htaꞈ te leh nawˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'o, chi kaꞈ yehˇ g'a ve g'uˇ suhˍ k'ai. Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ g'a laˇ nyi. Awˬ hk'aˇ suh yaꞈ ve teˇ caꞈ k'awꞈ te chehˇ hk'a le. G'uiˬsha awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ ma piˇ ve nyi maˇ mawˬ taˉ mehˍ. Laiˉ g'aˇ te g'a jaˇ k'o, oˇ te yaꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi hk'e maˇ heˆ, g'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve lehˬ, nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve aˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi g'a nyi mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi le, daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ Yoˇsehꞈ yoˬ. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a te k'oˆ gaˇ ve le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi, ngaˬ te cawˇ ve chaw te yaꞈ ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ leh g'a daꞈ la piˇ ve k'o chi teˇ maˬ. Chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ te yaꞈ ve pa taw hawˍ daꞈ tuˬ teˇ maˬ maˇ k'oˆ gaˇ piˇ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te cawˇ ve maˇ te yaꞈ ve chaw chi, te yaꞈ ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ naꞈ g'a piˇ mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui hk'e te ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o, dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o teˇ hpawˇ dawˇ nyi mawˬ ve, te yaꞈ ve chaw k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ cawˇ tehꞈ teˇ dawˇ ve lawˬ. Oˇ hk'e te nyi mawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo te yaꞈ k'o teˇ ceuˬ yawˇ chi maˇ k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o nyi maˇ heˆ law ve aˬ. Ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve chi te yaꞈ ve chaw mawˬ k'o le, maˍ piˇ ga piˇ leh k'awꞈ la tuˬ cuˇ caˇ k'oˆ ve a shu teˇ naˉ, ngaˬ te cawˇ ve chi, cawˇ a ve chi ceh, oˇ te yaꞈ ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ leh k'awꞈ la tuˬ cuˇ caˇ k'oˆ ve. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ cawˇ ve pa taw ngaˬ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ cawˇ ve hk'e maˇ cawˇ ve chi htaꞈ, cawˇ ve shehˍ hpaˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh g'a ga piˇ leh uiˍ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve henˇ yuˬ hk'aˇ nyi, yaꞈ nyi na ve leh yaw ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ shehˆ maˬ ceh yaˇ leh ca sheh k'ai g'a tuˬ cawˇ daꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ le ngaˬ na hpawˇ g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Na nyi htaˇ awˬ lawn chaꞈ nyi ve yaꞈ. Na nyi htaˇ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e ve g'a tehꞈ g'a chaꞈ nyi ve. Leh chi beuꞈ peh jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw hk'aw lo ngaˬ hui online hk'aw te keu ve chi liꞈ sha htaˇ chi kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve mehˍ. Chi teˇ hkui hk'aw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve law, teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve law. Oˇ bawˇ shiˍ hteˇ paˍ shiˍ jaˇ. Chi teˇ kaˇ bawˇ shiˍ hteˇ ve chi hk'e vuiˬ ve ceˇ, oˇ hk'e vuiˬ ve ceˇ k'oˆ maˇ heˆ kaꞈ maˇ jaˇ g'a tehꞈ k'oˆ tawˆ ve law chi beuꞈ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn chi ngaˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ leh g'a na g'a ve mehˍ. Law na ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ, g'a kaꞈ g'a hpfuhˆ na puiˉ-aˆ. G'a chaꞈ nyi ve awˬ lawn chi cawˇ maˇ cawˇ ve, awˬ hk'awꞈ naˉ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma yaw cawˇ ve chi g'a tawˆ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ henˇ yuˬ hk'aˇ le, na ve, yaw ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ mehˆ kaꞈ le, leh yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a gu ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ na ve na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh ceˇ cawˬ yaˇ na g'a tuˬ le nawˬ te ve, chi awˬ hk'aˇ g'a gu ve. Chi pa taw chi kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ puiˉ-aˆ. Tawˇ yaw hpawˇ, caˉ daꞈ hpawˇ, hk'aˬ hk'e te hpawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi cawˬ ve ceh maˇ lawꞈ puiˉ-aˆ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le uiˍ jaˇ. Chi pa taw g'a ga tuˬ cawˬ laˇ. Ngaˬ te maˇ g'a, yawˇ te g'a laˇ. Ngaˬ te maˇ puiˉ, yawˇ te hpehꞈ laˇ. Oˇ kaꞈ g'a cuˇ ve mehˍ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, na ve yaw ve chi dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve. Ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve le, hawˍ daꞈ ve chi a htoꞈ ma pon le. Nyi a chiˇ mvuh ve teˇ g'aˇ shehˆ chi shehˆ chaw ceh daꞈ mehˆ. Teˇ geh chehˇ leh hawˍ daꞈ laˇ chi hk'awꞈ ma nyi sha le, ha lehˬ tuˬ cawˬ le, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'awꞈ ma g'a le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ chi, ngaˬ hui ve kanˉ hk'a dehꞈ k'o, hawˍ daꞈ ve, cawˇ daꞈ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shaˉ ve, haꞈ shaˉ g'a tuˬ ngaˬ hui kaꞈ g'a cuˇ caˇ leh, maˇ heˆ k'o maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o g'a gu leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ chi ngaˬ hui ve kanˉ yuˬ tehꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi k'ehˬ jaˇ leh le, yaꞈ hk'aˇ chi a hiˉ yuˬ gaˇ k'o nawˬ hui awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ bon lawˬ nyi leh ngaˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi nyi ma hk'aw beuˆ laˇ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ chi na ve hpawˇ g'a cuˇ caˇ ve law. Na ve awˬ lawn na ve nyi le, maˇ yaw shiˍ htaˇ na ve chi na hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca leh, leh yaw tuˬ k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ hk'aˇ, yaw ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca htaˇ, yaw oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ tawn yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi a shaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a cuˇ caˇ cawˇ ve leh nyi, ngaˬ tawˇ yaw ve k'o yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o g'a pa kuiˬ cawˬ laˇ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o yaw cawˇ kaꞈ maˇ yaw haˆ ve ceh laˇ, oˇ hk'e g'a yaw haˆ cawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve. Maˇ heˆ leh k'o maˇ dawˇ nyi nyi te yaw ve maˇ ve laˇ, yaꞈ nyi k'o g'a dawˇ nyi leh le. Maˇ heˆ k'o yaw ve chi hk'aˬ hk'e le, awˬ yanˇ awˬ ti kaꞈ g'a nyi laˇ. Leuˉ leh k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le yaw ve. Chi pa taw law chi htaꞈ na ve hk'aw lo ngaˬ hui nyiˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma chi ngaˬ hui ve kanˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˬ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui le na ve hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ gaˇ ve, na ve awˬ lawn chi hk'e na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaw hpawˇ kaꞈ cuˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ